Nen video ren hero likate bu nelkin tana Chaudhary Munda tikin, heroine likate do bu nelkin tana Deepika Deoga mai tikin, nen dureng dokin ol sajao tada AKS Pagla Star tikin, singer likate minakine Nirmala Kisku mai tikin, producer likate minakine AKS Pagla Star tikin ge, oro nen video do AKS Music Official Channel re full video likate ge hujua kana. Nen video ren hero likate bu nelkin tana Bapi Kuda tikin, heroine likate do bu nelkin tana Pinky Munda mai tikin, nen dureng dokin ol sajao tada Budhuram Sinku tikin, singer likate minakine Ramkanta Hansda ente Jamuna Tudu mai tikin, producer likate minakine Sanjay Pingua tikin, oro nen video do Sanjay Babu Production channel re promo video likate ge hujua kana. Alanga dulere dibani baine, baine ne ama dibana. Alanga dulere Lela Majnu lika, nele kae sara jamana. Nen video ren hero likate bu nelkin tana Naresh Suri tikin, heroine likate do bu nelkin tana Tara mai tikin, nen dureng dokin ol sajao tada Laguri Babu tikin, singer likate minakine Ajit Laguri tikin, producer likate minakine Deepak Purti tikin, oro nen video do SL Maskal Production channel re full video likate ge hujua kana. Jodi judi ko nen video ko jodi nel sanang mina redo, aling description re link ling em tada, enete ben nel daye. Ar alinge kaji jagar ko ayum ken lagid, esu esu bitiem ge.